Акәашараан ухы шымҩаԥугаша, аиҭаҵратә елементқәа ҷыдарас ирымоу, акәашарақәа ирыхьӡу, насгьы урҭ ахьынтәиаауа, ажәакала, араҟа зегьы акәашара кәамаҵамақәа ирызкуп. Аԥсуаа рмилаҭтә кәашарақәеи Кавказ иқәынхо ажәларқәа рыкәашарақәеи ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы иахьыддырҵо аԥсуа-адыга кәашарақәа рыстудиа «Сасрыҟәа» ашықәс ҿыц ҳанҭала иаԥҵан. Иара напхгаҩыс дамоуп хәышықәса анылхыҵуаз инаркны икәашо Жана Леиба. Лара Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Аԥсны иҟоу акәашаратә ансамбльқәа рҿы акәашаразы аԥышәа лымоуп. Зегьы ансамбль аҿы изыкәашаӡом профессионал. Амала акәашара рҭахуп азыҳәан, ас аизгара ҟаҳҵоит, ргәы шьҭаҳхуеит, насгьы убырҭ акәашара идрыҳҵоит. Индивидуалтә ҳасабла аус ҳуеит. Иҟоуп хымз зҭаху иаразнак, иҟоуп музыкала зегьы зҵо. Чара ада, филармониа ада ҳаизаны ас џьаргьы ыҟаӡам ҳахьыкәашо. Ҳгәы былуеит, даараӡа иаҳҭахуп. Ишаадыруа, аԥсуаа еижәытәу акәашара ауп. Ишԥаҳдыруа, ҩ-кәашак ҳамоуп. Аҳцәа рыкәашареи, насгьы ачарақәа рҟны икәашо рыкәашара. Егьырҭгьы акәашарагьы еидҳарҵоит, христиантә кәашара, Кавказтә милаҭтә акәашарақәа иҟоуп. Аҩбатәи арҵаҩы Самера База Шьамтәылантәи дааит, 10 шықәса уаҟа ансамбль аҿы дкәашон. Астудиа «Сасрыҟәа» ахь иныҟәоит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа, Ливан уҳәа рҟынтәи иааз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәагьы. Ари аҩыза аҟаза икласс аиҿкаараҟны ацхыраара ҟанаҵеит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Ари апроект 2023 шықәса рзы ҳалагеит. Аҿарацәа, абаҩхатәра змоу аҿарацәа хаз-хазы ҳкомитет ахь иааиуан. Нас ижәдыруеит, абри аҩыза, нас, аусқәа аиҿкаара есымша аԥара аҭахуп, адгылара аҭахуп. Хаз-хазы излаҳалшоз ала ҳрыцхраауан. Аха убас иҳаӡбеит шықәсык ахь мызкы ҳҿарацәа ҳрыцхраап азыҳәан. Уажәы абри маи мза иалагӡаны аҿарацәа еиуеиԥшым апроектқәа, нас, ҳара ҳадгылара рхы иархәаны, ирҭаху абраҵәҟьа абри арт-площадка «Гәыма» ҳәа изахьӡу рцәыргақәҵақәа дырхиар ҟалоит, афотовыставкақәа ҟарҵар ҟалоит, нас акиносахьақәа дырбар ҟалоит. Аԥхьаӡа инаргыланы ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, аҩбатәи абаҩхатәра змоу аҿарацәа ирацәоуп. Иаҳзымдыруа аҿарацәа ирацәоуп, аха абаҩхатәра дуӡӡа рымоуп, абарҭ рӡыргара, абарҭ ацхыраара, насгьы ҵакыс иамоу аибадырра, абраҵәҟьа ирацәаны иааиуеит аҿарацәа, аиҳабацәа еибадыруеит. Нас ирзымдыруа ҳара ҳрыцхраауеит, ираҳҳәоит, иааиуа ашықәсгьы абри есышықәса ҟаҳҵалар ҳҭахуп. Аусмҩаԥгатәахь имҩахыҵыз ргәалаҟазаара бзиан, зегьы ирыман алшара ари аҟаза икласс аҽалархәра. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.